Fatalo fatu il swafa manumalo o Yesu KERISO po Yeshua HaMashiach il fa'aperu o te iai i le matangaluenga a le alefa ma le omeka o Mighty Wind Ministry o le Messianic Jewish Last Chance Ministry. O le matangaluenga tala ai atu le tala lei i le mea moni i le fatu i manu le lalulangi. Mato te whaanga fōle i le suafa peremoni o le atua o Yahweh Yahushua le Mesia a whai te fia i loa tele i leina o aonga alu i le aonga lea ua uma ona whaia mo tatou nuu Samoa. Click i le link ma faalogo ma talinga faaleanganga mo e ua whaitaninga. Faamolmole aua e te tongia i maale a vefe au. Ai whaamaulalo lau loto ma tatalo i le anganga paia o le atua na te soswani a te oe e whaamalamlama atili i le mata upu. A whai le tusa ma le afionga le atua i lau i loa, lono winga e le o se whiau mo oe. Pau lau se fsiri o te tuinatu i a te oe. Jehovah and Jesus na whaale liu i le tuspaia i ngangana ese uma i le lafswafa o le siri mo tō. O lale umi na whao ngā ai le matai tusi, J, i le ngangana Britania. I leave that with you. Praise Yahweh, Yahushua, o te whaile nei video, ma le malu lava o le atua, ma la finagalo, na o te fia lava e whaese a onga i titi e winga e le Ufiufi o ulu fafine. Na wala mai i le taitaina o le anganga paia. Na tuina mai e le atua i te tonu la o loto, ona alona lofa mo Samoa. Ia o whaiani videos e apatu i tangata Samoa. E leo se viingo au, a le viingo le atua e siri ese. Wana ala usita'i i le anganga le atua. Le ona le viingo malava. I te tonu o lenei matangaluenga, ma tau te whautu atu i fafine uma, e ufiufi o la taulu i le prayer shore, a e tangtanga mai, o le ufiufi la ulu i so se tuenga skafua, po le prayer shore fo i le te prayer shore, po so se tuenga skafu, a le faiso tatalo, po so bese, a tapuaiga le ATUA YAHUVEH. E le ngata i lea, o se whaelonga o le awa lea le atua, mo e whai puipo, pe le whai puipo, po le nofufua fo. Ua omo le mawina le maalosi o le mana o le whaunga le angang paia, pe au fiufi la ulu, mo a o lava ia. E vi ia fo i le atua, pe au fiufi la ulu, ona o loo whaali ai le finagalo le atua. Ia te ia lava, malana upu, o loo whaali ai fo i lau ngā wai, atu i le tane. E iele mafuaaga e tatau ai ona tatou o fafine, ia ufiufi ulu pe a tatou atu i numo le nofoalii o le atua. I le tapuaiga ma le tatalo, ma o le mele na e whatatau i angelu pa u. Au le a whaitau le alo mo le tusi o mo mua karinito, ma ta upa sifumatasi whai upu se furu. O le mea lea e tatau ai le fafine, ina ia iai le ufiufi i lona ulu, ona o angelu. Amen. O te iloa tele tangata o loo whawinga i angelu moni o le atua. Ai peitai ane, o loo whatatau i angelu pa u, lea uta ua foi i le tusi whiangainga tuai. I le tusi kinese, noe ta puono, whai pulua ma le wha. Ona vava ai leo a Taliga o le atua a fafine o tangata, ua lala le lave i latou. Ona whai a vai leo latou i fafine uma ua latou loto i ai. Sa ila lalulangi i ona aso o tangata mawalulunga, e whaapea fo i ona tua mai. Ina ua ane a Taliga o le atua i a fafine o tangata. Ma ua whananaua i a te i latou o tangata malosi, ia male taua anamua. Amen. Tusa e lei ufiufi ulu o fafine i le nā taimi sa tatau. O la ulu fafine e fōlinga mai e aule e tamaitai, ma ona le mata ngō fio tamaitai. Le alo o taua i le
i le tusi le tatou whaitau nei i le kenesim tau pono, o mafuai ona pa i funiso angelu i le tuina nau. Ona whai a vai lea o i latou i fafine uma o latou loto iai. Mau fo ini whanau lea lo tau tangata maulunga, tangata malosi, giants, nephilim. Tau fo i le Britania. A whai e ufiufi e se fafine la nolu, e puipui o ia mai ni osa whainga ma le fili. O lo tau e le tusi o whaalinga, nom tau pue valu, whaipu tolu. O sa fo le tasi angelu, ma tu mai i le fata whaitau langa, o ia te ele ipu auro, e whaamuai me manongi, o avatu ia te me manongi tele, ina ia vatu wai a toa ma talosaga, a le aupa ia uma i lunga o le fata auro, o i luma o le nofoalii. Amen. O lea lo whai mai o angelo o le atua, o la tatou viiga tatalo tangata, o le atua e le nofoalii o le atua. Ai o lo iai fo i ti apolo, o le afio mai pe o se angelo o le malamlama, o se tau whaasese ma le pepelo. O le mafuaaga lenei e tatau iai tatou tamaitai, e ufiufi o tatou ulu, e pupuia e tatou ma ti apolo, o angelo pau, e mawhai o na whaafolinga le mea moni. O le mafuaaga fo e lena e to tele tamaitai e pa atu i le mai lei i feso o tainga ma nganga leanga ma angelu pa leo latou te manatu o le angelu o le malamlama ai leai o satani. Awa o le upo le atua o lapa tae mai a te tatou o le asau le tau whaasese pe o se angelu o le malamalama. Ai whai tatou te ufiufi o tatou ulu. Tatou te whaalia le ngā wai. E le ngata i lo tatou tane, a ia te ia o le atua sisiese. Tatou te whaaloalo, ma faamanuiaina i lo tatou atua, ma nā tia lo tatou matangofi. O le matangofi, o lo tatonu lea mo ia usua tatou mesia. Ma mai fo i paulo le tusi ma moka nito, ta upasu matasi fa e pulima ma leono. Ai se fafine foi e tatalo pe perfetta ma lona ulu e leve fitia. Ua faa le mi ngau ia i lona lava ulu, a wā o le mea tasi lava lea ma le tafi o lona la ulu. A wā a le ufiufitia le fafine ia sele ma maa lona la ulu. Ai a fai o le mea e maa siasi iai ona sele ma be tafi ia ufiufitia lava o ia. Amen. Sele ele alo le upo le atua le feme sao lava fafine e tau ona ufiufi la tula o ulu. E tama ale ufiufi la ulu pa e la tumo le atua e silo lo sele lo la ulu silo sele la ulu. Sele ulu ai afai o se me te mai le sele ulu ia pupo. Ia famaila ia ufiufi la ulu pa fai. E te mai sele la ulu sa kapa ufiufitia. Iso se skafu. E te le faalogo i lenei aʻoga i le tele o lotu i ona ponei. Ai peitai ona o aʻoga a le tagata ua famai o le ufiufi o le laulu o le fafine. Ai le o se skafu. Ai o tatou faitau nei le tusi mamuka nito. E manino lava le afionga le atua. E manino lava lana upu. Ai sau sa atani tau mawhai whaasese. Tatou mawhau ma whaasese ma whaale liu le ipu le atua. O le whai mei sao. O le ufiufi. Le ufiufi. O le ufiufi. O le ulu le fafine. Amen. O se a onga se se singi. Lea tau mawhai tangata na o au. I le KERISO. Ai le mai le atua. Le fape o lau hulu o le ufiufi. E ai. O le ufiufi lea. Le whamai e le atua. O lo whamai le fionga le atua. Se ese lotu sa masani o na awalu iai. Ai ua o le toa iai li ne KERISO. E ele fefi au sa tama whai e a oa o fafine KERISO. E te tau o na ufiufi o mata ulu. Ai peita e ane. E tele na wafe fina wa inga. A wana mana ui si fafine e whaalia atu o lato la ulu.
e la lenei o latu laulu ma le matangofie, ma o le whailonga lenei o le anganga leanga o Yesebela atua ma le whaamaulunga. I le taimi nei, o te loa po ua nao na tina matutua o loo ufiufi pe o lato ulu. A ua compromise le whaiwhiau ma lona whaletua, ona ua le toe ufiufi fo le ulu o le whaletua, ma ua le ai fo si mamalu. O le mea lea, o faamanuiaina ua compromise, ua faatasi le loto le whaiwhiau, ma fafine le kalesia, ina ua tuu pea o fafine le kalesia e whaelo lato lava loto. Ua lato le whaalualu i le ali o le atu, ina ua lato o atu i ona luma e le ufiufiina ma le puipuia. Ma ua te talaine lato lava i le anganga leanga o Yesebela, o le tuina nao, ma le faamaulunga, ua le ai se matamuli, le ai se modesty, ua nao se tauvanga o mea lato te ofuina, ma o lato fōlinga, ma le te uinga o lato laulu. Lea ua avea, ma se avenga ma mafa i tatou tuangane e KERISO i le tuina nao o le loto. I loo i loa o le ufiufi o loo ulu. E whaalie o se winga o le loto maulalo, ma o te langona e fo i le loto maulalo le tatoni ata i talava, ma o te langona le sili atu le puipuia, ma sili atu le vavalata, le maftanga, ma la ATUA YAHUVEH ina ia mawhai ona o langona le o tele atu i le angango le atua. Ai o le tele o kalesia i ona pōnei, a la to te leilo le nei a onga. Ai ona o le alofa tūno le atua, wai lunga ia te oi tau lava na o le mea wa iloa. A whai ua e whaafonga i le nei a onga, wai lunga ia te oi le mea ua e faalogoina i le nei temi. Ma o lau te talo, i o atu le nei te a onga i kalesia uma i ona pōnei, ma ia whaasalaina le atua o mawhawhau ma loto whaiwhea uma ina Italia nei a au onga ma pasi atu i kalesia. A wā ua tatou iai le taimi o le unga, ma le ato i titi lava toi fo i mailo tatou whaaula, Yahushua, le tatou masia. Mo i lato o loo sa i le moni lava o ia, ma lana upu moni, ma ua lato tusi, ma usita'i i lana upu moni. A o le anganga leanga o Yesebela, ma le whaamaulunga, e te tau ona ma lepe, ma tuli esi mai kalesia, ma whaatu ese i le atua, ina ia mawhai ai mea lofa le anganga paia, ona whaalia, ma ngā lue i te tonu ngā luenga le atua, ma o le tino KERISO e mawhai ona ngulu e tasi, i au shua lo tatou masia. E leo se upu au, au le upu le ATUA YAHUVEH, ia tatou faalogo, ma usita'i, ma whai, ina ia tatou sau, ina mālo o le langi. A whai tifi faalogo i nisi a onga, ia visit le matu website, le ministry, www.amightywind.com, or www.almightywind.com. Ia faamanuia le atua i lana whanau o e o tusi o lato ingoa i le tusi o tamai mamoe, i le swafpeleina o Yahushua, Amashiach. Amene.